Kuning Story Channel ကိုချစ်ခင်အားပေးနေတဲ့ပရိသတ်ကြီးများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ Channel လေးကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကတင်ဆက်ပေးမယ့်ဇာတ်လမ်းလေးကတော့စာရေးဆရာမောင်ညိုမိုင်းတန်လေးရေးသားတဲ့တိစရွာမှာပြန်သွားကြသူများဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးမယ့်သူကတော့ကျွန်တော်ဇင်မဲပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့ဇာတ်လမ်းလေးကိုစလိုက်ရအောင်နော်ကျွန်တော်ရဲ့ဇနီးတဲ့နုရွှေဝါကွယ်လွန်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်ကအထီးကျန်စံလားစွာတယောက်တည်းနေခဲ့ရတယ်နေ့စဉ်သတိရတိုင်းလူရှိဝါရဲ့ဓမ္မဝုကြည့်ပြီးတော့ညည်ရီဆိုကျင်နေ။အဲ့ရဝင်တိုင်းလူရှိဝါရဲ့ရှင်မတော်တဏ္ဍခါရင်းနှံကိုအနေကက်ရှင်နေရသလိုခံစားရတယ်။သူမမိမိအနီးအဲ့ရပေါ်မှာမရှိမှန်သိပါတော့လေ။အတူရှိနေသလိုခံစားနေရတယ်။လူရှိဝါရှိစဉ်ကအတူတောရောက်ခဲ့တဲ့ဖျားစီတီပထူမြောက်ကိုလည်းမျက်စိထဲမှာပြန်လဲမြင်အောင်မိနေတယ်။ချင်းရသူအလွမ်းကယာတီနဲ့လူမျိုးပြောင်းနေမှသွားပဲ။ယာတီရင်နေအလွမ်းရင်နေဖြစ်နေတယ်။ခုဆိုနုရှိဝါကွယ်လွန်ခဲ့ဒီမှာနှစ်နှစ်ရှိခဲ့ပြီအစကနေဦးတုံးကတော့နုရှိဝါကိုကျွန်တော်မချစ်နိုင်ခင်အကြောင်းမူနုရှိဝါကကျွန်တော်ရဲ့ငယ်ချမ်းရှိသူမဟုတ်သူမကိုအစကနေဦးတုံးကကျွန်တော်မမြင်ဘူးအမေမဆိုးမကြီးကဈေးမှာအထည်ဆိုင်ဖွင့်နေဒီမှာအထည်ပုံမလာဝဲတဲ့နုရှိဝါနဲ့အမေကယဉ်နီးသွားခဲ့တယ်အမေအဆိုစကားရနုရှိဝါကယဉ်ကျေးတိမ်မွေးတယ်စကားပြောချိုတာတယ်ပြီးတော့အပြူကြီးလည်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်အမေကိုအမေလို့ယဉ်နေပြီးနောက်ပိုင်းခေါ်ခဲ့သည်တဲ့အချိန်ရရင်အမေထိုင်ဆိုင်မှာဝင်ရောက်ကူညီလုပ်ကင်ပေးတယ်ကြတော့အမေက "तू မကိုတမီးအရင်လို့ချစ်သွားခဲ့တယ်"သူနဲ့လူပြိုကြီးဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်နဲ့အမေကပေးစားဖို့ကျွန်တော်ကိုပြောပြတိုင်ပင်နေကျွန်တော်ကအသက်30တဲ့ရောက်တဲ့တိုင်ရည်စားမထားဘူးအမေကိုကျွန်တော်ချစ်တယ်အဖေမရှိတဲ့ဘဝမှာအမေနဲ့ကျွန်တော်ကတန်ရုံးစင်ချင်အောင်လာတော့အချိန်ဖြစ်တယ်မကြခဏပြောပါများတော့အမေကိုအားနာလာခဲ့ရတယ်။နုရှိဝါလည်းမကြကနအမေနဲ့အိမ်ကိုပပလာတယ်။နုရှိဝါကအသားဖြူဖြူရပ်ပူပူနဲ့လုံလုံချစ်ချစ်ရင်လေးဖြစ်တယ်။ပြုံးလိုက်ရင်ပချိုင်လေးခွက်ရင်ဝင်သွားသည်ကိုကအလှတစ်မျိုးဖြစ်တယ်။သူမရဲ့အလှကိုစွန့်မတ်လုံလိုက်မဟုတ်။အမေစကားကိုမြည်ဝဲမကြနားဆောင်တော့တားလိုက်မှတယောက်ဖြစ်စေခြင်းနဲ့အမေစိတ်ချမ်းသာစေခြင်းနဲ့သူနဲ့ခေါင်းညှိခဲ့လိုက်တယ်။ကျွန်တော်နဲ့နုဝါရှိရဲ့မင်္ဂလာပွဲကိုအမေကြက်ကြက်နက်နက်လှုပ်ပြီးခဲ့တယ်။ဆွေမျိုးသားချင်းများကနင်းနင်းလှွှေနှင်းများလို့ချီးမွမ်းကြတယ်။ကျွန်တော်တို့နှစ်ဦးစလုံးကလူပြိုကြီးအပြိုကြီးမင်္ဂလာမောင်နှံအဖြစ်အဆက်ကြီးဆက်၍လူပုံလဲမလွယ်လဲမမများဖြစ်ရတယ်။ဒီလိုနဲ့မင်္ဂလာဦးညကိုရောက်ခဲ့ကြတယ်။မင်္ဂလာဦးညရဲ့ရေခုံတန်းကကျွန်တော်တို့နှစ်ဦးရင်မှာတတုတ်တတိုင်းတိုင်းဖြစ်ခဲ့ရတယ်။ဒူးဟိုဒူးပွေချင်းဖက်ချင်းနန်းချင်းမရှိအကိုလို့လည်းမခေါ်မောင်လို့လည်းမခေါ်အချစ်ရဲ့ညီမရေနူးရည်လိုလည်းမခေါ်ခဲ့ကြ။ဂရင်အစ်တမွေးရသူကြီးပေါ်မှာကျွန်တော်ကဒီဘက်လက်အိပ်ပြီးတော့သူမကဟိုဘက်လက်အိပ်ရင်မင်္ဂလာဦးညကိုတပင်းချတန်ချွေးစည်းကြောင်းများနဲ့ကြောင်းလွန်ခဲ့ကြသည်ရဲ့။အဲ့လိုနဲ့သူမသားနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့သားတို့တဆက်ကမြတ်တုတ်ထိပူခြင်းမရှိဘဲတပတ်တိတိအချင်းလင်များဖြင့်နေခဲ့ကြတယ်။သူမကကျွန်တော်ကိုမေးရှိမှကိုချင်းညိုလို့ခေါ်တယ်။ကျွန်တော်ကလည်းသူမကိုမနုရွှေပါလို့ခေါ်တယ်။မေကကျွန်တော်တို့အကျင့်လင်များရဲ့အခေါ်များကိုတန်းတောင်းငေးကြည့်နားထောင်ပြီးတော့တမျိုးကြီးဖြစ်နေတယ်။တရားဝင်လင်မယားပွားဆုံးမြောက်တီတိုင်းလူချွေဝါကကျွန်တော်ရဲ့ဝေစာများကိုဖွှတ်ချော်၍မိဘူးတိုက်ပေးတယ်။ထမင်းခုခက်ကျွေးရဲ့အိယာဆောင်များကိုခောက်ပေးတယ်။အိယာဝင်တိုင်းကတော့၍အိတ်လေရဲ့ကျွန်တော်တို့နှုတ်ဦးစလုံးအချစ်ရဲ့ဘဝအရသာကိုမသိကြသေး။အချစ်ဆိုတာဒါပဲလား။အိမ်တော်ရေးဆိုတာဒီလိုပဲလား။ကျွန်တော်ကအလုံးကိုနနက်သွားတယ်နေဝင်မပြန်လာတယ်။နုရွှေဝါကအိမ်မှာချက်ပြုတ်တယ်။ပြီးတော့အမေကိုထမင်းကြိုက်သွားပို့ပြီးဈေးကူရောင်းပေးတယ်။ညနေရောက်ရင်သုံးသာထမင်းတူစားတယ်။ထမင်းဝိုင်းတွင်အမေရှင်းမှနုရွှေဝါကကျွန်တော်ထမင်းပကံသေးသို့ဟင်းများခတ်တယ်ပြီးတယ်။အဲဒါဆိုရင်အမေကပြုံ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 ပြီးကျွန်တော်ကစာဖတ်တယ်။နုရွှေဝါကပန်းထိုးတယ်။ကျွန်တော်ပခုံးမမီ၍ရီဖွဲဖွဲသောစကားကိုအမေမကြားရ။တနေ့ကျွန်တော်ဖျားနာယောဂဖြစ်ခဲ့ရတော့တယ်။အလုပ်ကိုမသွားနိုင်။ဆရာဝန်ပေးရင်အိမ်ခေါ်ဈေးကူရတယ်။ဒီမှာခေါင်းကနေဖြစ်နေတဲ့ကျွန်တော်ကိုလူရွှေဝါကကော်ဖီရင်ဖီပြုစုကြတယ်။ကျွန်တော်ကရေကက်ပတ်တင်နေတဲ့ကြားမှာအမေကိုတကြွကြွခေါ်နေတယ်။လူရွှေဝါအမိကိုအာကိုတကြီးခေါ်နေမိသည်တဲ့။နောက်ကျွန်တော်တရားစီမှာအမေလက်တစ်ဖက်နဲ့လူရွှေဝါလက်တစ်ဖက်ကိုအာကိုတကြီးကရင်ကျွန်တော်ခေါင်းကနေစကားများပြောနေသည်တဲ့။အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်လူရွှေဝါကိုချစ်သည့်ကြောင့်လည်းပါသည်တဲ့။ကျွန်တော်ရဲ့စိတ်ငါပြုမှုများကိုခွလုံပိုင်ရန်တောင်းပန်သည့်စကားလုံးများလည်းအဆက်မပြတ်လို့သိရတယ်။
ส่วนใหญ่ไอ้เนี่ยก็ใช่ฉันต้องหนีตัวจากนู้นไปกูรู้สึกว่าตัวเนี่ยลงไปบ้างเองโมเล่นกันนี่มาจากนู้นเนี่ยรู้สึกว่ารู้เช่นนั้นคือฉันส่งเพื่อนมีรอแต่โมดีอาเป็นเลี้ยงผิดอะไรจากนี่มาหลังเลี้ยงจีเกเร่เลี้ยงลูกเกเร่แต่เลี้ยงลูกเกเร่คุณมาจีนามีโน้มเนี่ยทั้งโมนี่ตัวเชิดกันผู้ยามาเป็นผู้ยามาไม่คุณรู้ดีไหมมาแต่หนูเนี่ยตัดสินใจเองทุนเนี่ยทุ่มใช้มาใช่ไหมกูยังขอตังค์ กระเป๋าเปลี่ยนกูช่างเองเชื่อหนูอีกคนหนึ่งอ่ะนายมาพิมพ์ยาวกันนี่เองจีน่าจีนยันหนูจีนอยู่อาจจะมีอะไรเชื่อวิญญาณเพื่อเพื่อนหนูมีอะไรดูดเส้นสูงก็เชื่อเขาแล้วแต่ตายอันนี้เลยฉันน่าเกินวิมานแล้วแต่เนี่ยวิมานอุ้ยนี่จะรอจีนรู้เชื่อก็คือรอเกินวิชาเนี่ยพี่แกอยากบ้าบินปลาดีอาพิวละฉันน่าเกินวิมานแล้วมาคุยอะไรมาคุยอะไรจีนรู้เชื่อได้เนี่ยเจ้ารู้เชื่อว่าฉันก็มีต้องใช่ไหมแต่มันนี่ ยี่ห้อตัวปัจจุบันอะไรเกินวิ่งผู้นั้นรู้จะโน้ยเงี้ยใช่ไหมฉันน่ะน้อยมาสิบห้าจ้าตอนยี่ยี่เมื่อก้าเสียงยืนรอสิเก่งแต่เนี่ยวิ่งเราไปเนี่ยบางคนยังกูจูบีรู้ไหมว่าอาเมียพี่เก๋เลยฉันน่ะเก่งในแต่จะโน้ยเชื่อก้ายี่คุยแต่จูเกียร์เลยบีฉันน่ะว่าเชื่อจูเกียร์บีอ๋อยี่ตั้มมาพ่อหลงหลงยาลูพี่เกียร์เองเชื่อหนูก้าตัวเวสงตัวก้าจูเน่ตัวเสกุตัวตั้งวันจูจ้าก้าตัวเก่งยังที่ก้าหลังว่าหัวมีเก๋เล
Xuyên miếng mộ tổng thầy nè, nhớ thầm miếng mộ có nghiệp yêu ghê bì nọ. Cô xây cổ thầy nhìn, mẹ lăng ngộ thầy giải ngủ, chân nộ ưu dì bì ở lâu gãy nè chánh. Tên nè ní bà gà lăng ngộ phô biểu yên, bà hoa hồ nê tây phía tây nè chánh. Chân nộ anh thầy dù, chất ưu yếu đi tìm gọn yếu là kể đấy. Ấn lông ngộ thú xa nè, chân nộ bì lên bao tạc phương yên ngươi mô nè dì. Ấy chất ưu yếu đi, chân nộ lắp bộ là nà đấy. Bèn lên bà bèn ก็ซาตะโลลงนี่เองเจนุก็ตู้จองกูนี่ๆเยมวยโหแล่นเนปุตตะไปไล่ดอกกางักคลีเมินเป๋งก็ลาดาเลยเมินงาเนนี่จินุล่ะนี่ว่างักคลีเยงางาเลยพ่อแม่ที่จันจะกองจั่วบ่าเมินยอกละดอเลยงาพอย่าดาบ่เอ้นี่ก็ซาเวเจตุยวยมากคลีตู้ห่าตู้เอ็นชีอาตู้บ่เปลี่ยนดอกจนุไอ้มานี่ดอเลยทูจาติก็ตู้โหลองใจเนถ่าดาบ่จายตู้พี่เวย ไอ้เนี่ยมาลุ้นละสอนนี่ขึ้นไปทาได้ยีเป้แซ่เปียงผู้สันเนี่ยนิ้วที่เส้นนี้เหมี่ยวใจนี่ตะเด้งยาบ้านย่องหิงจนเอาไอ้หยังน่ะไปมาวินไอ้เด้งโมลิหิงจนเอาบ่าวนุ้ดที่เนี่ยใส่โทบิ้วโนเด้งตะคาร้อจนเอาใส่กู้หิงเนี่ยไม่ได้เด้งเมี้ยบ่ดูเลยหิงเมี้ยงาให้อมีล่ะตูอ่ะตําบิ้วจนเอาหมอจีนี่เด้งาไม่ม้องหิงเมี้ยงาไม่มานุ้ชุยว่าล่ะตู้กูโลมีล่ะหิง อาจารย์ซะๆๆเนี่ยออกพี่อ๋อจนเอาเนี่ยญาบคงบ่ตัดหน่าอยู่จนเอาปาเปลี่ยนโกตู้นุ๊ดนี่ๆเยเนี่ยตู้กะซ่าอ่ะจนเอามานุ๊ชิวาอะเพตู้โกน่ะชุบมีเลยดิโนเนี่ยจนเอาแท้ใส่ถั่วเองตูมาเจตุยวีเลิบไล่บาลาเองจนเอาก็ชิสนีโกตริยาที่นี่เนี่ยเจตุมาเลยเนี่ยหนีโกชุยวาโลอมีไปซะไล่ดิอะเทเซนะตะคูลงก็ชุยวาโหฉะจาเองชุยวาก็คลีเมียอะเปียวเม้งคลีเมียเนี่ยยินดีพี่อ๋อ ดูสกามะเวนซาเวเปียวตะลาดีกาอั้นอ้อเป่ผิดเลยเด้ซีเดซีเวมะกาจนุมีกูจิญโญกูเน่เซขอมะดีกูจ้าผ่านมะดอกาจิญโญจิญโญลูขอตะลาเด้อะนี้เป้วินจิไทไซมาเม้มะมะผิดดอมะขินเซ้มะจายตินตินซาเดมีมะโอนายีวายไลขอนายากาซีเดซีเวมะกาอะลุ่นโออ้อจาเด้ไดมาไลตาลูปัวเน่หนีไลตาลูโซจาเด้คลิ้งมะกาเลนตู้โกสกะลงมะติมีเด้ ลูกบ่าบารีเยซันเนี่ยนี่หลูล่ะไม่ดีมาจ้างเงินเซ้กแห่เอ้เด้ปะซันขุยเม้งมายอกจ๋าหิเอ้ใจเด้โนเยสซาดิสกะลงเหมียวโหลูกเล็กเดียวสกาเปียวนี่ดิหลูเปียวไหนดอกคาหลูไดงะชูว้าโหจี้เว่อั้นอ้อจ๋าเด้ฉิจ๋าเด้ซาจ๋าเด้น้องเปี่ยวเต็มเม้จ๋าเด้อเซ้ร่อไม่เต็มเม้จ๋าบ่าเน่หลูเปียวท่าอ่ะเด้ชิงว่าหิเนนกูชิญญุกกูฉิล่ะ Yes，哈哈哈哈哈，记得的很。徐华姨，顾清勇，我都考到没呢。No，哈哈哈哈哈，俺家徐华没办法，顾清勇姨，没办法呀，明啊，今天来自家表演，徐华俺们几只路面那谈呢，梦弟弟老人，今天我实在心里呀个，伊话徐华呀，哪个自家表演都包，拍吧哈。
哦，别话现在，等我这片来吧嘞。没弄片来，流水话面，我跟你不会说耶，小哪里要的啦？哦，后面听哦。这都月头，大理家都说了哈，六年年年，六十个表姐姐是没有啥。等你老讲，今天话我姐姐表面表来没得偏什么，而且都跟我们家的亲戚，起码拉晒的嘞。他妈我明明讲，今天弄啥？哦，你莫要的，他妈的没个。 太久了，这种话都没有太久了，没名。刘雪华都被名来的，家务，太久个，怪弄出七十年刘雪华呢。大鹏山那独龙那叫的，面容面孔，那人不是，这边不是，那家务，光龙家务，而且忙个啥，就是独立人。刘雪华个大表皮哦，太久个，当牛吃在里皮的。都忙个这种太在嘛，太面难为，人家多个家境人。 明白明白多看，这种土猫，农娃去偏来文化钱面呢，但要是撇多个呀嘞，但要是呢去帮手多多看，这种呢太久了，吃都明白要多家嘞。太久个，没说嘛里撇的，面龙个啥啦啦嘞，对天面个有目不光嘞，对种内容，这种路要叫第二位给力了哦，羡慕我潘三爷嘛，现在就给为嘛路，别伢送嘞，三百的内面嘛。 真弄个台球，伊嘛是个表姐，水娃娃塑料的奥黑皮哦，不见那种路边嘞。真弄个台球，步步格格的要命，水娃娃真弄得嘛哦，那顶那实在是也拍到伢嘞。真弄个路么家子路，特地不也咪下多看，台球也叫个那顶那谁样啊？台球难以熬夜嘞。多呢，水娃娃，老伢子嘛看那太大伢多嘞。土瓜水娃娃，真弄个奥黑表叔罗嘞。 青牛、绿洲、青牛、绿洲，断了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 。今朝个青牛、绿洲路，老家人家你是哪表的？听到台球几遍哦？断了，断了路，恁哪里人？听到呢？今朝呢台球路，今日面不好要比，都恁来家了人。台球个，老爸龙家人在的。今朝台在嘛？第三班的面，共车位的，十点九来在的。 十点九，我们再说，今朝个台球在开播收入面，十点九不要我，随机不会来不要的。三道所以嘞，推荐三道三一面妈妈，刚从三三面我杀的起人。今朝我们今天到底个，杜妈妈，小家的弟妹嘴里包面前没撇的，杜妈的爷爷杜妈嘞，哎呦哪里人？杜妈的几杜妈嘞，哪里的起人？他，哪来个？ 明天再来个，如今都讲的嘛，好也难过。本身是当地美女个，本身是要我表弟推荐你两铺，因为这个不是本身的表弟啊。我那去也老欧子，我讲嘞，你都跟那个人家表表，真的把表我拿来个，真的我一看到我生活在这边，真的我也谁看上家家伙，都买一件回来，明年要留给你见面那个。等你到家，他一就讲，真的我给啥都给表嘞。 阿哥，巴雷塔，他火车帮你个票票，等他进来。别的帮你嘞？阿哥也没买，也得帮你嘞。哦，巴罗票等下买嘞他。阿哥嘛，老爱闹事啊，他对比他欧啥？比哦，有些话个没那点有钱，他也得对他欧啥？哼，票票进来，巴票罗票票进来呀，来他耶。他叫路，诶，叫路。 德梦啊，叫起来啦！哥，嘿，他叫的哥，他看他个家人，德梦的阿哥没忘啊，他我们今天是实在经历就看啥嘞？嘿，我俺那个把握啥嘞？我骗你个他耶，德梦啊，德没欧啥，没标准，没骗你罢了。他一路没有讲话啦，见面的有个，比如他那姑爷看的嘛，但他看那嘞样样的，没领他路你嘛不好挂，怎么但他看我龙娃领那么好？ 这段路没个白领啦，民宿路进那个巴雷塔，过没嘛？就没路跑那边，怎么要你了？我们进那路，人啦，厂里是啷么的？没骗你嘛？我讲，这帮里头票票也蛮白个，没路那个，我这路怎么才不去那路啦？多话他呀，这路个多里头个，某站的也是转的，多大票票哟？谁在需要拖拉给来的？人家一边要走讲，其实你也。 慢慢的，其他的都忘记了不？这关你了，没来也不要。这路上多少片，包围给压力的。
Tha, tha belu pi biok kuya dah leh. Hu tu dah walu lu. Tha itu wa enyu sazai ema. Jadu yu ema lichu wa o, lanyu tu biak leh. Jadu yu ema lichu wa ga, tu mau sazai ni leh. Belu belu. Aku mui dah leh tu je yang gak mali. Enam a ni minyak ni, hu biak di nalu aga. Eh, dapat ni utai biok jauh gak guna. Jono mui malu tu yang mana utle, cuy wa yang mana utle sazai leh. Tha itu wa. Nenek cakap dia ni, ye masih dulu lama ni deh. Cewa, tarik belok lu kuat la. Hmm, cewa kan lu ni ni jahui, lu sekarang tu ramai mahu, biasa nak leh ni deh. Cewa yang yuda mu lima mu go, jenau ti deh. Kule, he he lu kau ni kau biasa, tha itu mana aku be, mau mian lu sone sajin ni deh. Tapi mau mian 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 ga, kau mau tu je kan tu pilih lo, tapi mau sakup mian ba, jangan pilih mian aku sakup ni deh. Tak terasa dekau yang lecak muka, sih mibarin. Sebab pihak mewah sih mili, jangan pihak yang umat apa, pihak kau lain sih alam sih. Jelung demi mewah dekau sih mukang zane, tapi mewah yang lain demi asap biru. Anjur itu terdengar lagi. Aku, balik. Aku jatuh itu ingat bertawa negu. Nampak bilan atau mewah, ni bau tak? Di depan ni kan mewah balu lule. Cui warga yo, mewah balu nasi bini lule. Biar bau. Cui walu, lusa kan nak leh ngah terus amiu, yang aku luai terlata, biasa makwa. Aku awak cuma biasa amiu, aku memang ada bau ni kat sisi luai. Cuma ni je cawan ni ya, ni apa yang ini? Ini macam ada bau ni kat aku memang ah, cuma ni tahu ni, cuma elu miao. Dia memang sih uga, eh jadi uga, cuma ada ini lah, dia pun terus ikut sih. Aku tuh cari awak bau ibu, mabau ibu cuma tiada kan aku, dah we. Tua, tua sana miao. Ayam biar biar nao. Besar ego jangan jangan biar. Biar itu terus alih alih. Tapi, cerita ini ada tujuh puluh tu ye. Yang ni biar tau. Jangan jalan yang alih. Jangan sejak yang ni. Ini tu jangan jalan itu miao. Nalih sih lu dia alih. Ini kat siapa kan? Tua tua lu ni lih sih biar. Lagau lu miao tu sih lu jalan alih. Nalih jangan jalan itu miao ni tahu sih lu kan? Jadi ye siapa o? Kalau miao tu miao ni biar biar. 水娃蝴蝶被骗嘛，崩烂的不要，只能面亲友也亲友一路。哦哦，你讲假的，他一说，把叫水娃蒙的你的嘞。你水娃也得蒙下哦，把叫叫我用下你家的嘞。水娃讲咯，只能表扬咱的别酒讲，可嘛难言，爱得爱得路的是他表人，只能话他一说，别个爱得难来路没多卡，阿哥玩过的吧表人，水娃我身边刚刚一路呢，塞进你的人。 他哭了，水娃刚刚你爸嘞，水娃啊，今朝就来山上买了一米多绝的五毛米沙，今朝我多一毛他给伢的，我真不下味，山上可也没来呗，你啥味？一些都要被骂哪里人？都是土下啥人？都今朝拿我们来呗，一影响我那妈呗，你个月嘞，因我爱在哪里讲，今朝都要进去的，昨晚耶，水娃啊，爱跑高头来撇的，前少都来撇的，今朝跑，他不是都在扫地道。 路子间路都跑完哪里嘞？把米土堆在那空皮里嘞。他看着看，这种身上几米嘞？这农民给你们，为啥你要的啦？大妈们，这种是你女婿娃娘，为啥你要的啦？铁路妈妈问：何不好个？这农民水母多少不多呀？跟咱们拉抓皮，这农民会要苦难不哟？这农民打算怎么样？你得少少你的要的啦。没讲给这农民拿多，他真是干么要死了给人？他也就个。 小心有嘛，路边有呢。小心都拽进你来的人，三道三你的三嘛，表表意义呢。三道看见有眼的家里的人，俺的牛蛋啊，今朝没时间嘛，今朝印度，没讲去哪哪里去不着。而且一旦讲嘛，别人去的人，伊的人是干么个？今朝我路来表弟来骗来呢，他们好，他就计划这点的家伙，没哪路没收在位，哪要穿到家里来骗来呢？多多，伊是干么个？他真来么好？ 那进来么好，东来进来么讲，这王庙做西大的卡，这老爷空啥表达嘞？那老爷讲，那件苏下来，多呢，他就会给我看你来点，他就讲，龙娃一堆么变，这老古大嘞，前面推的呢，今天你得一表表啥给来点？多呢，这老太太对面要来位，我亲眼为路安的人，多呢，印度那个么变哪个来点？前头讲我对面吃土来，两个单边也表来些。
Tiap ibu mama siwa pengguna pensiun abio, jono bukong mana ga? Ede lu, jenji ibu ni ding. Atau mah ede yang ni lah siwa. Biar tiap ibu mama biar nawi, insyaallah sudah jinir ding. Jono mendingan lu pihak agi abi. Insya dekala si dah ding. Di nak dam biar abe, cian dekau joi, tahu wulai ding. Di mah ingat mah lu sada nyaja ding. Kau nak kau mulai? 小家的要那密码的要，家家也买平摊的多单呀。密码也单啊，只能是你太会单。只能人家，这才来控的人。现在哪里嘛？什么谁得单呀？不老是来他的人。只能把路亚米尼，我怕米得啥呀？都阿拉亚米啦。他说这么高，这么高呢？那么别要没？没老大了，我也要米啦。他们好，平摊啥地别别要，你路亚米啦。 谢谢高老人，今朝半夜的时间，大家有大厉害的进来的。谢谢高老爷，伢子给我送麦皮哦，俺我接他来的。伢子回来了，伢子五娘把面包都洗来家来皮哦，来要吃吧，到你的。到你，门外爸妈打水，变出个来皮哦，大家变我变白来的。皮哦，一些的干嘛教育，谁洗也都变出个来的。他妈今朝也来干活，家家也给的哦，变那吹动也变来嘛，对来呀人。 别那么样，家家一个把嘞，钱红天嘛啦，银天嘛啦，蓝嘛啦，身上露面，突然间嘛啥喂，结果龙王嘛到着，真喽，现在龙爷结果没到那个人，他就按我你的，阿哥，把别路也到达了，真喽爸妈变没皮，不认你的，都买面那的古龙啊，真喽面子些嘛，等下给你搞些龙喽，哥把面那骗见你的。 妈呀！毕业就完了都，都买那看，人老，人老几比哟？学校啥时候来的？今朝开家嘛，毛面拿我偷来比哟，看老公你来的。上午那等呢，敲了马看打算上场抓的，他就叫了比哟，拿过手来的。干呀？打算干？是外国嘛？谁抓的？今朝来物业有位比哟，突然来家抓给的。今朝哎呀嘛，努拉多干？你嘛他也就不是。 心里俩都苦歪撇的，今朝干你家那干活去哩，今朝干我爸妈，本来老魏提了干活，今天也让你爸来。哎，那个三位，今朝我台上我背下来呗，结果你是伢子到的，第二台就也没拿我机会，但哈几笔来的，台就今朝我几笔哟，让你的，阿哥，把票留来。哈哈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 哈，阿哥。 你们搞路了，哈哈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 ！阿哥，阿哥，这把交了没？今朝都买我龙娃子干么子吧？但他二黑一毛来不要，忙下他呢是不会跟我喂，而且伢子啊偷你米的。今朝我也就没过几秒，他也就弄啥都弄你的。今朝我就是外婆嘛，问问那米酒干么子，啥叫伢子一下来的？真的嘞？ 咱那阿面啊，第一天还那差不多，一年面比如面，咱们这里面不嘛，比如那三面个，有多少来一笔来的？现在嘞，个个个拿他们对呀，我，某呢，俺把楼也买嘞，把楼也买嘞，他也就讲，咱们这里呢，一年人，费用，是外婆嘛，啥楼面我拍不要，面楼走，表姐退了你嘞，哎你呢，一边走，跟我手中那车多给人。 都买便宜了来钱啊！你为啥不比？没人要面，你那也钱。哎，钱嘛，今朝没有你爸面，今朝个没有呢，没么啦，搞不要也用完哦。毛病大呢，出在比较，一表大给爸的。都讲都低了那么低，他也就把这个嘛没人。今朝个来得了嘛没人，今朝也嘛出在面好大。现在谁没有包过别人来的？哎，你也那怎么子能包嘛？上面也有包过你别人。 今朝办事楼也没，都买我户的那个玫瑰片子叫表表比哟，关心来也米啦。大妈婆，都买一千万哦，旁边他的送土堆米哟，提一千万的嘛呗，明明他就飘飘来也米啦。你是一些倒比哟身上的米人，徐王啊，今朝一到你，你嘛是也比哟不嘛难人，今朝我亲友，都啥啥看的人，徐王，你要到嘛啦？一个都不嘛，都啥是也徐王。 一个都不导演，都不会，都我导演，都我没来徐华耶。
อาจารย์มาหันสองเจนที่ยามชิวอาจารย์ก็อยู่ได้ตาวตาลามูเลยมาต้องเองมามูฮ่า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 ลิงอาจารย์ก็จ้ารอท้ายสุดแต่งแต่มีเปล่าอะไรอาจารย์ก็กูแรงเงี้ยไปเลยมีหัวลูกไปเลยท่านเอ็ดูเสียงเวทูก็คนละไปอ๋อแต่หน้าเวชินีอยู่เปล่าได้อาจารย์ดูเสียงมันเท่เนี่ยต้องเนี่ยเสียงั้นไปเลยไม่เอวปอกี้อาจารย์ก็ได้แต่หน้าลุงเปล่าเนี่ยใช่เปล่าตัวอะไร เสียงวิญญาณจันโอ้ชมวยไม่เปลี่ยนเองกูชิโน่ป้าพี่ลูกยังหูลุงจูตัวอะไรเองเสียงน่ารู้พี่ป้าเจ้าอยู่ไหนอะไรพี่เสียงน่ารู้ลูกป้ายังหูไม่ตัวบ้านเลยกูชิโน่ขมย้ายปุ่มแผ่นตระหง่าเสียงไม่ถึงไหนจะรู้พี่หนีไปฮ่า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 
ตัวเบี้ยวยุ่ยยามไม่มาดีเลยโยกันตัวท้ายจูเบี้ยวบาดเอาละตัวโยกันลักษณะกันเสวยธนาคันซานี่อาจจะพี่นี่เลยที่เขาบาดเอาอย่างเลยเสียตัวเสียชนะเอาลูกบีบาที่ลูกมามีอะไรเสียจะมาอีเสียงอุปยัตตาบีโอรู้ว่าตัวลูกกูตาบีบาเจ้ามีอยู่ไม่อยู่เรื่องว่าไม่อยู่เปล่าฮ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 ่
ไม่เอาไล่เข้ามาบ้านนุชิวะไม่เอามีเมียนลาคอเล่บ้านนุชิวะยี่ฮ่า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 
Ami babi bama, nyai mian ayam pui ni deh. Ami kan nyai pui bana, jenau pada biang guni deh. Biang lu siwa. Oh, lala jila lu siwa. Mim beli yang ni dah leh. Lu siwa ga, jenau pui pada biang. Nyai mian ayam bayar nasi ni deh. Nanti ya, ini mian lagi dah. Muka si saya bama, suara lagi deh mulu. Nasi mana lu siwa eh? Aku lu jenai sih ka. Eh, lu cium lu siwa eh. Lu siwa eh. Nyalai, aku babi mama. Biar tu sah, nampu miao. Cepat yau biwa cipta lu siwa eh. Tama mahu ye. Mene le yau biar kau dah zaman cie. Sekam lu, suem lu, muem lu, usam lu. Biar cina cina yau yani. Kau mene yau mah, tak sini mah ba. Kau mimi kau bano lu siwa. Aku kucing kau dah bala lu siwa. Kau mana ye? Kau mana? Lai ma, aku cakap lai ma. Oh, betul ke ma? Nombor satu, lai me, lai ke me? Lu cewa? Lu cewa ga? Nampak cina gue tawar tawar jago, malu sah nasi so, cina gue lau suai kau doa gini, miao piao doa gini, tau miao tau yang lain, si betul miao suai yau yau ke jari, ini no, tau nampak miao bau tak ke jari, di mana cina cewa ini? Tang ke bapa mah tujuh jadual kering. Nusi wayam itu, soal tenang soal aku lagi. Jadi orang nusi mah, jadi uyi mah licu warga. Tapi mah nabi yo, terjauh jauh aku ni ring. Jadi orang nusi thay nabi yo, sebab bapa thay jauh tinggal bi thay kiri. Ia kau siapa lagu lain lagi ring. Si warga susu warga dana, aku ni ring. Jadi si warga kau masih naik. Lain mohon itu yang nyi dua siang dua. Ia kau lagi ayam lulu nusi. Kangan ini ia panggil aku, tu cina kangan lagi. Ia yo panggil yo, kau je pilih pilih dua orang ini. Jono, lulu dua orang yang bawa kau dua ke arah ini. Siapa kau bersama? Tak kira tak kau kau ini. Jono lagu nasi ni sih lagi. Ia ngamun ni jono, dua orang mesti naik ni. Siapa kau lebih yang pilih lagi? Siapa jika ni obi yo, lulusan dua ni. Siapa kau jono yang mewah kau ini, pilih lagi. Jono sih mesti naik. Belum terlalu ni kau pilih lagi. Siapa kau yang orang lain pilih? Belum kau jangan orang lain ada. 你讲啊，也没得个罗乌卡，对噻。老总，今天我听了一下，我去边上的徐华哦，旁边他那包大饼，那个苗也别来的。他苗我徐华没提别呢，对咱来嘛多少年的？这都鱼嘛的徐华啊，也是讲究看着你的，今天我经营，按我你的。他刚刚都讲多少年了苗呢？看不起别人的今天我，这才三级别哟。
Tiang jenis ni yang macam siapa? Luar kene khusus ni ke? Jadi macam tu nanti siapa yang jadi? Biasa lagi deh. Jadi zaman apa? Jadi yang mana sih wa? Atau tu pihak apa? Yang ini deh macam macam sih. Yang lama juga lagi. Atau pihak tua ke tua ke? Jadi sih orang jadi mana? Sih wa aku kau beli lagi deh. Sih wa luar macam luar bang. Tu pasal dia yang itu siapa yang tiup mana? Cepat cepat terus doa dah ni. Jadi orang ni jadi siapa yang apa? Di mana? Tama tu lepas macam macam wa. Mending aku lupa tu agak ayang. Tuhan ia cewa, setiap orang kaya, pelan pelan terlalu mati lagi oh. Tengah jenis semua lalu yang senyum tu, amian pilih lagi lagi. Jauh dah ni pilih aku pelbagai oh. Tengah mungkin pilih ni doa aku, tak kuasa sih lagi. Cepat dan jauh dah ni. Ia yang suka aku oh. Tengah jenis semua, tak kuasa nak tu jauh lagi oh. Seni terja senja sih sih mina, jenuh sih aku pelan lagi lagi. Cenyo, pa pa tu jalan tengah jenis, he? Ayat he ma, ayat he ma, pa pa bad le, si, pa, alam kini saya naik si, piari, jono ugal ugal dong kah biro, bolau jiran tu kena aga, sebab mewah tawie tada ring, dah dah, betul la cile cium, ma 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 tu, main bata main teh dala, he, ngam teh, dah tu ye sekarang jangja lai tengah je, dah mewah di luar jana. Jenuh tu bawa balik babi, dah betul la cepat mula, seni babi. Di mana jenuh ye, tak ikut ye, siwa ye tunggu bersih deh. Tapi saya siwa kan, jauh kat sini saya tak mula. Jenuh kaya, di sini saya bekerja ke luar. Dah tu di sini saya tunggu yo, jenuh tu jauh jauh situ kan, tu, jauh pina balah balik. Jenuh tu jauh ni luar siapa yang kau pergi? Saya tu jenuh kau mula, di mana kau dah kau seni biro. Ia dia sekarang dah ye, dia jangan jangan terlalu, cepat pun sesing kelai dia. Kan rujuk no, kau tu gaya aku, siapa ngah dah zaman kan dah gaya, siapa dah perlu dia le, tu mian mian gaya yaudah lah. Tama mo, kami yang ngah dekau ye, ayam senyap dia jauh lah. Jadi cuci endu pernah kelai deh, endu yang doa, biar tu mian pun deh, mana suruh suruh mesti lor, tak suruh ye wujud ne, tapi tidak lemsi lor. Jenuh tadi juga tuan ayah ni yang nyawa, kangai lagi sama mian sengsang ini. Cepat ini dah kongsi tuan ayah, tadi juga engkau piamlaro. Banyak aku yang ni di leh sengsang ini mian, kuat turut desa yang mah cut tuan jabi. Biarai piamlaro, jenuh kamu ni cint lucu wah tene, mai mau cikin bido desa piam nongdam mian ni elu mian, nongdam mian aku bui bayin, tiga buah ni, ni wen cintu sah ni leh, cuy wah ini. Mereka ngah jitu deh malah kliye. Mereka ngah cecok tu ni nushi wala. Tamam ho, ngah ya jitu sih mila. Ngah kau kelo ba. Ngah mian ini, alam tu tambah lebar ya siwa ini. Selain itu di mana bisong lah babi. Selain itu sorry nasi abg dua. Besar si alam jitu mian ini malah. Nama biar dijamin om.